Kubui no rwma tongkhe Kaitor bono no rwnai. Chwng tini chini Purbo Singhisora ADC village ni bisingo klaijak chini bukhuk okra Budulokhi Podeni Debbarma bini nukhungo watwi pampri o bo belai jwngjal khai tongjago hinwi chwng khnakha. Hwnkhe chini bubagrani birthday no rwgwi khna bini birthday ni sal hai phano chwng khna rogo bibhinno samungo engagement wngnai aboni yago, aboni bagwi chwng tini swkangni salo khai rikha. Bini nukhungo belaino jwngjalo bo klaijak, watwi pampri khe ma thujakya, bini chwrai khoroknwi tongo chwla tei bwrwi khoroksa masa kai rohorkha, bini location kwrwi. Hwnkhe bo BPL ekjon poribar, bini nok ekdom hamya. Hwnkhe bono swkang rogo bo kebo bono nok rokni kuno scheme rokni bagwi bono kuno initiative nahar riliya bagwi bo tini nok maya wngwi tongkha. Bwskangni salo chwng sak baithang je mansak chubanai. Hwnkhe belai khairok chuchu hai phano chini bubagrani birthday ni salo kisisa bo horo thuphuru phano khakchangma manwi thuthwi hinwi chwng kisisa chini je chuknai chini bising theke khoksa khoknwi chubalaiwi tini bini nukhungo kisa bini nukhung rok kiching miching rokno chwng kisa maintenance khai kha. Puilano hambai chini media person sono. Chwng tini 26 Ashrambari constituency ni Tipra Mothani wngwi chini East Singhisora eba Purbo Singhisora 1 number ward o chini Chakrajwk Podini Debbarma, bini nukhungo bini nok chukla eba nok hamya. Abo chwng khwnawi tini chwng bini nukhungo bono tin kwbangma pairi maya phano bini je tuli thangjak jotono tuli kaisa bo kaham kwrwi, a tuli rokno chwng kisa misa twi chwng tuli paiya khwnai tini bini tuli rok chwng kisa misa thepakha tei je khamasa chwng khaikha. Abo puilano chwng sana muchungo chini puilano chini bubagra ba chini ha bubagrano chwng belai khe hambai yaphuru bini achaima salno rwgwi chwng tini o chubachu khaima wngo. Chwng bono rang puisa rimaya bini bumungwi chwng tini chini tangnai gorib eba chukya nukhungno chwng chubachu khaina chwng tini oro khaijakha. Chwng tini oro phai manjakha chini Khowai zonal, Khowai district zonal ni chairman chini borok gwnang Bisu Debbarma, tei phai manjakha chini Asrambari, Tabis Asrambari block committee ni vice president chini borok gwnang Subul Singh, tei phai manjakha block committee ni member chini borok gwnang Monoranjan Debbarma, tei phai manjakha chini agri standing committee ni committee member chini borok gwnang Rajkishore Debbarma, tei phai manjakha chini district committee ni committee member chini borok gwnang Dinesh, chini Da Pritish, tei chini mama Utpal Song, tei chini senior chini Da Prashanto, tei block committee ni member chini borok gwnang Sontu Song. Kwbangma tongo chwng tini oro je mansak, chwng je chuksak, chwng tini chini bubagrani achaimani salo rwgwi chwng tini oro kisa chubachu khaina hinwi phaikha. Hambai.